Ubwansu bw'omuguzi omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli mambia ende engia chitariki sato omotyenyi ogatano omwaka wetirubere nemerongo ebere nanye ande onsi anse ototengerete wakire buya naboigo butia anse abaralia nigo tokubaganeria happy world press freedom day bituko abaralia tokoba togotengera alituko liria aliobo obusibole anse ensemo elia yokoene kingankonyorole amangana amaya naboigo kwimanya amange ase obukomera muralio ndebonsi mugareri lituko li nene lietinyomba chobora linaboigo lituko liria tugotengera obusibole tobwate kolengana nelichiko liense ya Kenya nigo tobwate obusibole lichiko lyekatiba yabetegegwetibwa omwaka wetirubere nemerongo ebere na ikomi tukabatokobwa obusibole asetokuba tokumulekera engana endeyonsi buna ere inyoranga imeandizi TV boigo nigo tobwato obusibole kegima asetokuba tokumanya onsi buna awate ka tutalikurarira nsemo yemo ose ensemo yende seigo mwanchi mulimizi TV boka swa ime yomoroberio wensakia andonsi asototengerete amashabiki tukurwa se county ya Kisii kitutu cha South twende kitutu cha North kitutu cha Chonsi twende nsemo elia nyalibali masaba nyalibali chache machoge borabu machoge chache bubasi bomchari amashabiki tukurwa asensemeria sotu mugirango etago amwensi soa ime yomoroberio obwensa kya emambia yabono county nyamira borabu twende ensemeria not mugirango west mugirango kitu masaba mwensi soa ime yomoroberio bwensa toikweba amashabiki tukurwa sechinze tirichama chengumbu soa mwensi ime yomoroberio bwensa kikwibura maliogiaya aberega oso embeo manyanga omoroberio bwensa kya obeire gogo chaka litana inkoro kwa job maangi na kwene kikinga chibichechi boigona maliogi abera wikera asenchira yobekera no nabigal nyanchama Byakigima umwanchi umurieli abita seni kiandizi TV wakire bya andonsi sogende takubwatia omoroberi kurwa nemambingi yanende tokumira na sembeo asitawa koletera omoroberi gabwensakia napaiko gokumanya ali agende tawakolekana asense ya Kenya umwanchi umurieli boka soime omoroberi gatura babere batatu ganeria abande lituko ligia ekero mwanchi umurieli atogocengera litukeliga obosibole obwabaralego mwanchi umurieli gokumerana no moralia ondebwensi asogende tagotobwatia korwa gokumerana no moralia koramo wishe lili tukeliga ligia kegerangani gotogocengera obosiboro boiga obwabaralia kono mwanchi umurieli asangana into gwetrasi namba yesimi gwetrasi namba yesimi ya 0792192834 ando tumanyenga moraliki olyo gochengera litukeliga gosemambiye iga yabono tubwete sinse mochichi mitandao sensemo ya Facebook Wetrandizi TV News Digital nabega sensemeri ya YouTube Wetrandizi TV News asensemo ya website wetra www.ndizitv.net mwanchumuli ekero metenga litukeliga ria Friday ani gotobwate nabotambe chintu ndaisato asentunde ntangani tugokomanyalia gende tagokolekana anene kurugaiga asorgongo rwagusi tobatogosanga naye yamase moboiga sentunda yakabere ani gotokumurikira nsemeli ya magazeti karongo mulikire gazeti ya Daily Nation nabega sensemo ya Job mulikire gazeti ya The Standard nabega sentunda ya gatatu ikigaranga ebirukunyo bye weekend magoika tobiruse nigo kumerana nere Sarah Stanish oyogo chia okoletro morobelio ebwatoke Free Friday
igo mwanchi murigereria konya korigyo gotera kuri bwanchete onya kobeke request yago mapema ekegera nga ADJ yetu nigero berete bwikirano kwanekia nga ali obosaba naro agakwa igo mwanchi muri ntomete nga ali tukerigeria Friday nalyo konyara nga chinka chinyinge chikoenia abamwabo igo engora yetu tokura gochia ase bali bonsipi babere bagusiria abamwabo nabo igo kwanekia nga ngubaini abali lituko lyalero igo mwanchi muri elia sangana into mashabiki ya ito CP akora chi county chance emirongene na isano na ibere somi umorobere wensakya bona mambya boigo amashabiki ito CP kurwase chinse chiri cha Michael abakoragwa no munyakirogo Kennedy Gisemba na boigo musubati Delphine Mora antoko mwe bakura sensemeri ya team diaspora na boiga sensemeri ya Doha Qatar ndobwate wasiri mkuu okuwakilisha abantu kwa sensemeri ga mashabiki ito CP bokabuka sangana into tomanyinga ke wiki yago yabeire twabere togochengera litkulia bakali emeremo tomanyinga kya holiday yago gwachengera weekend manara yali kwabeta gukweroberia nabo igo bali bakogenda umusigiti rero tomanyinga sinaro kwenda umusigiti bali bakwenda sabato litkulia ankyo tomanyinga ngayogo chikogenda igo sangana into mange wetera asomoroberie kondo mwanchi muri elia abuna botambe nigo tokora mulikera ekebungo kelituko aselituko ya turabeto kumulikera egitabo kya Yohana 14 soma kwaye isano nemo ekebungo nigo tebiga Yesu akamuiraneria inche enchira na ekene na obugima montonde tagocha asetata watatiga gwetera asende ngirole Yesu akamuiraneria inche enchera na ekene na obugima montonde wensi tagocha ase tata watatiga gwetera asende abe ene chingaki Yesu ari gukwana naborokigwa baye keragendete kweroberia chingaki ariko bakwanira nga mbabasa gutwara no mucyane kerwa soma kuru igoro gali kuru 11 yemo ekera ari kuru obasemere gucya sensemeri yaborokigwa baye akotenga mbaba kucyana babe bakumwegena kende yonsekero bagokora babe bakumwegena nabo yekera balite eiranga agotebanga erenere inchira nabo igekene na ubugima igekero tete gosoa asensemeri yomonene tata goika obeko gwetera asensemeri ya Yesu Kristo ngaitenga kuna ko basemere goito asemambia yabona iga wakire buja Frida wakire bya yes imambia erenje kigima imaitenga abange kulia lero na onyoranga bagwikirana asamatanga ibero bongoro busi imaitenga litukuri juma ko abantu abangi gawocha abanya abamwabo asinge nchoko nyoranga litukuri juma liyo litabuwa timere mumege nyoranga abange abakunyali baga kurwa semere mu asenjira enyororo asikolende bali bonsi babere bagosiria abamwabo na ikonyorwa na abamwabo ni goto ko bato gutuma engora yito kubwandizi kibiboja semule yasaiti gabe ko bahakata nabo ikokuba obole muna we andonsi ansi atutengerete emambia ya bono onye kubwate amagombao ogane gutuma ase enka eyemuse asinkinde kusebutia asumwamate umusani okwatuli bakalia bene lituko lye ijuma okagotuma ebirolo byawo nabo ibo amagombao ase emambia ya bono abuna enjira eyemu boigo yokubenyorenyora nga Frida chinga kichiri kwabeire usiria oyumino ngoti hari libagari nene ibagari gotikuneri nene ase igono nalyo kwani erido kuchuli bageri mubone ti liberera kurwasa abantu Frida abantu bagoikange abantu bakoremie talinga naende baika matanga oniko kwatu musanyo ime dogo tigeli kuli amatanga gendra kumumanyiranga kyogendra tya ora noena Frida nyoko kwatu musani mutare naenda afta matuka habere amatuka atatu wikirambaka umuntu yotwali rongole asengencho umuntu oliyekera gusira ndobe gukumutiga asenjera taringi yabo so gukumugwato kalimoiga nabakonyoranga obeire gagotwara obuoba obonene aigo mancho murigereria sanga na intwe tumengora yago yabene andekero kurigereria nga litukirigeria ijuma timeti job kwanya kurigereria nga ekero kugenda samatanga nkonyorore nga riri family ile nebwatemero beri yabo ankonyorore nga olinya gusira ekanisa neroro rale kugenda
lakini kwanyora nga ngochi bale babanka omorandi naroro bwenete korandia samatanga timetingiye guchikiabega konguto konyora nga omorandi gali se kanisa eri ari guchi turi konyora morandi uri gakoye guri bagarandia lakini okonyora nga mbabegete mirobiri omorandi omungacha korandi lakini kwanyora nga omorandi oyo gaigase kanisa ya gucha angonyora uri nga ngotemare guturubania emirobiri yake igasensemeria matanga ekiagera nga bona baikerero eguri baga tigarangerire ndo morandi okorandi ritukelio akwanyara nendo soire guchia sama ngana hamangao ongeire ngarete gikabu kirungo tuchake gusangirira rungo nandi no morandi obwene tatene ne chinsemo chiri achake korandi atise kwanyaka rege ndo kebuni kia sense melia matanga se bakwa sangirira rungo batararandi bose okonyara nga olio tenenerete mirobilia samatanga otabira bono ne chingaki tubone tokonyora morandi abega korandi lakini rende kiagera kya maskani gose protocol erororo goika arangeli omorandi oli asinya gusirale kogenda elinde shein omorandi oyo otagete korandi omakonyari iruri kondo chakire kogenda amangana mangao naenda eguri baga arangeli oli oli korandi yesus kobeta banga ochira mangana mangao bino maite ko omorandi korogongoro goiko chake kwaligania egetieke asinge yo murandi yabega goswa urati kana okonyora amangana agenderete gokora amangao okomoroseria enjiringi bakomoroseria getiekia elinde kara kuchipokwana linana liria gokonyora frida nigo chinkoro chabantu chirangi asinge yo murandi yo frida mugeni mugeni asigo linde korata chinkoro chitange ora kwano mugano mokega unya gosira frida igachake ngarete gekawe kitora sangererie rongori omurandi atararandia frida no naende nganende atinga numatinga le orongoro busi embole regenda tu ase obongi kimana ale tadi usioka ensengi na Kenya atakanya oranga kikiritinza sasa akambura kaja kinyira ile kara abantu ari mbura naende ntwa bwatema matanga ndo bwatiema abara aba utamotara sangerero frida nabe bwendre maete na boli ngana lenya sefara tegera kya ndo beta makondo no bachi bibise ekanisa mali bose baje skurume bose babera segete na bakora tegere linganeza urinde rungori maite bikatra enyora mapepa batragenda yes yo kwabere goko bagwate lakini incha sense moyane onye kwa iruri bagali abene ngako ene kinga no morandi ukorangeli rangeli morandi akole umanya ko koreri kabo umanya ko genderane amangana ago wose ori kwestio tenenete merobelio gali sense meli misangirikane yo matebinga no bwatenga no tete kokwana okwana mangana ago kole elindeke goikera chinse chirego tebinga aliganio morandi gocha kwa musabira ega kwa mubeka gabo okora mangana ayo bida kuli naenda samatanga mangana nale yuwi cyane kigima ane mono byo kunyoranga abantu nigo bagoja asense media ya matanga baba bakorwa chigire cyuburimo by the way bagoja tebanga umwana oyosirire umwani mu bako yosirire umurominto abana aba nimbe ginko barenda obaga kuro bare motebanga umwana oyo amwire mere masegeto amwire mere masegeto abako gosembere gotia sinke ese baire nkeri gosemberia ya matanga yali tafida konyara kiro monte garota kero monto sira twararire mpaka mbaroro bagotinanga okonyaranga usana abana batigirwa senkeri barabake batena batebanga umwana oyo yani mo basagwe chanda oyo onko musome bake university baba twachikoganya wachikoira amaiso igoro arayia onde tayo gogotenenera kero mondo bunakore ani okonyaranga abantu bali bagotinanga ali bali chira chiri ebagotinna kogokyo musangirikana ko abantu bagwaka chinko bipapa oyo ne hero mondo toganedi lakini tigeikeli tukolire umwana oli akwenda gosene akwasali we school fees baka gwakumika akyo kwanita sama tangali agatebanga ngo murwira no ne school fees ngayiyale okonyaranga abange ebagwake mbunenge ifride ini ngane wichani nakibono yeto bwandrete ekyo tubata matanga onyo mundo aguruira yaruire naende kerni ira chinga takija matanga naende karabe kaya ndumwate abantu bali na peri ngorra akana no musani na royo obete ka kulwegwa eira enene kikima muraige tagada ningo somi mbako kole school yons ida ekaba egetiro kuri kichibesecho ekaba egetiro frida no de banga aina mangana to kugikima
imambi yabona onye to kunyara wikirania eira to basa gukwana kende gyonsi ya samatanga ngira Frida alinamareli yabantu kweli gari Frida ene inara mwana tukubikira imambi yabona kurende ase bali babere bagusereri nabamu abo timo basa gosemeria kira kiri mu abeire moko ekwa kabisa to beko semeri kwa wonspi no gwenderete naye obegugwituma kubega kira cyase gento kiti na oranyorenga wabeire gogo gukunyara se arabi Frida. Okay. Job naende tukeri goma ete naende ngochengera toro bosibuli bwa baralia. Ati metia sensemo yawo kwaralire nga abaralia. Mbabu ato bosibuli bwa to gochengera. Asenseme ya mote banga. Ntukunense ichoke. Wabiri tu wakitambukiro ekenene kigima. Asensemo yo bosibuli. Tubwato bosibuli aso wikira konyoranga. Tukwati chiri chinkoro konyoranga. Tukwaro kwana kene gyonsi maminja ne serikali ya. Kwana gento kene gyonsi kiri maminja no murai bwenze kurinde bono igana konyoranga naboko bako kumoje ekerabeire bakagenda senjira etabwendereti ase kurinde ntubwate ebintu abena tukumurikirwa annamono aso kwenyorera obusibole annamono ebintu mbiro tokuba tukuyikiri annamono obochererwa nabo igo okukosererwa kwabaliki bamwana maye babeta koranga abaliki semo chinde konyora bali bako basererwa konyoranga umuntu olia okwa amangana maye agane byebeki bunanga tatati uyabeki no busibole asigo nebwenderete boyiko ntukwatire tambo bitowo lakini kote banga asense meye muto bitubikirania ne tukwate ense monke etigaritire tutubikirania asubikirania actually kero kuligereria nga tobe tokorana na sense media mitandao konyaranga abaralimba ro bagwa kwa chindo ambaro rokonyara gusene litkoliryo korobekana konyaranga ebintu biri bagutumika sense media oboralia konyende byabere bigwatwa konyorore nga abaralia ngo itera bari chinga kichinkongu nonya kero kuligereria bono iga ekere mbule nyinge gandeta kwenekigwa chinsemo chirieto igo yaberege kwenekigwa imedese jobu ngo bakokorora ibicha y'umuralio yomo amacha muigite angebigoti lakini agotare kamera yimugeti igoro make sure nga omwanchi omuliri obere gakonyora mangana ali agendete gukorekana chinsemo igo nga omwanchi muri nonye tokoteba gusena tokwenda twaragikiri ibintu binde atotebenga gusine nsemeyega yoboraro akwanyara nga twagikiri omurayigete talinye tukumugikiri asobobe ekegera ngantu maita mabe arachikoba gakorentu asama tukali abosio abona bonegeke tobe tukumulikira nga kidaraja nchiro cyararosigwa akwanyara nga barayibande bakomokia abarali batanga abarali bintu togoshitwa bekembe one bibe byoka lakini kolende nigo atogokonya abantu kurwa sebinyoro ekegera bono takule tinga chidara chachiaga che noro chenga kerabono igembra ya tule daraje chibono iga nchiko nyara guiteka ase kulinde sense moyo bosibole bwa barali ense monero rorene ne tegalite anena kurwa sense moya barai ngakitoko nyora response kurwa sense meli abantu bali bagotoligereria yes ne bwene reto tokone kinga ngogendra tole kosira abari bamwana magia nawe gomnatuka otebya emambia yabono muralikyoyo ogochengera bekatene ni emambia bono ganelyango umuralio yomo bosebere tunajira ganeli bake ime ya Ndizi TV kumuganilia Abigail Nyanchama Happy World Press Freedom Day nero tubika mbeo kigima nero kwa mwalero tubwenete tomese rongo sekatolera nere nambe oyo kabere Frida Kirubo yes nere kumuganilia Happy World Press Freedom Day asengenjo ni awikira na ime yes studio Ndizi TV tukubwaterana naye asenjira enyikerano tubate Valino Sero tubate Josephat Hamisi tubate Kombra Dongwesi tubatwara Rita Sultano Banyi tukatwara bange Frida ayesemo ya ngutira nsemo ya tingo borera Frida Waisiro kwanda bozi Waisiro wakolire bonse turabora bonse nabuabu togochengera lakini ndira utakomenta sense meri yabasubati ntubatabaliki bamangana bali bakoenekia nga emambye kero togocha bataranga sense meri yebinyoro ime nabayigo koenekia nga tobere tokonyora amangana amaya ntubwate captain 001
oyo kurigereria mangana ali arengete chigosori na ndo ikira na save nyorogali oene kyanga ngotomanyale ntobatu muswati Mildred Momanyi oyo gotarera nsemeri ya Nyalibali koroche Nyalibali chache Nyalibali masaba obereka goikira na asensemeri na gosangireria amangana maye ntobatu muswati Dorcas Kimuma molino mukungu stengo akaene kyanga abaswati bali bagokora ebintu bitali bye kawaida ose biritomanyete nga n'abasacha barabe bakonyara gokora na bagwikira na sensemeri ene kyanga obereka gotoletera umurubire yo obumukungu stengo ndobwate papa siko de bada oyo akaene kyanga weekend yeito tirigo chikobabune ya kawaida ngotoletera ale omorobere lyo orumba igeto kubachengera emambya yale turi kumweba Sara Stanish ankora berala sinse mochi kabiri che studio akwene kenga chibichana mali yabereka gwikirana anena sense meli ya mangana maya na boy kongo to kwate sera somorobere ya o free friday ebwatoke hando bwate petronira mukeira na boy go Miss F Miss F akonyaranga asense chi update chiri chia online akonyarolenga obereka gutumanya kendabu anto bwate Petra akonyoranga o morobere libwe kebemberi hashtag kebemberi gusi urban blaze akwanekenga abasa entriko boyka isko gari ankonyora tore entertainment overdose ndobwate papa antivirus ngochiaro tumbuiza baga kansari onye gotete kwemanya chingero ngochiaro baga gokomanya abuna gabuga gatia barali bali bigeta seni kyandize TV tutari kumweba omuralia omuswati Julie Kirwo oyokane kyanga ngotarara sebinyoro gari naboigo gokoretera amangana mayana boiga se sase bali be ege kanisa bagochi kanisa yige Catholic oyene kyanga ngokoretera sencheno litukulia Jumapili twende na berengo tigesko Rida nje nobo robo nene la bora mayaga mancho marigere ati anga tabinga job nabona manyanga aiga no keregesanga nyererete nabona manyanga atagetambu nere asenenge tali nama tali nga nama nyete enaganya utoke wa utokire wakolire wakolire ndebi anyo wakolire go utoka ndwe ngana yane na mancho murigere ati angiriri bageri gari abene gokomanyanga a kingdom ndobwate kingdom korugaiga asomoroberio owensakia ento agatebinga agwe kerote torugo bukuma boyie oika tobe tukubwatira na abantu batatu amaiga kerokorigeriko kogari amaiga nigo ali atatu igo kingdom yaito koene kyanga kyaberege kirano ndobwate the lion himself ndobwate the lioness herself igo mancho bali atalinye neba job nerore omo twega igaso morobiri bwensakia ndoko mweba ekegero nyendi angari bagari abene nchakere utangona break down ngaki wane sauria mwago chakera abana korunse torora ngati go mugaka kore rito manyanga nero kongyo mochioria igo tambunera senenge tari lakini can take this special opportunity como appreciate obera so yuwenye nchokegima nko ikali twara abanga by the way style to twara choka mangana ga igabono mambia na bago chantebinga the lioness rero ni gatoka genda iga bako gakere sibirintu liete nyomba garinga mambinga kioroche I really appreciate na ni kongo gochengera litukeliga tinda kweba zawadi nechecha. Yes, bono mancho muri TV bono nimbe nomo kokokegima sengenjo nabiri nkoganeri bwari bono to igweti na kwani regendo kyamana nga nincengo retere zawadi ngona te bango chakwa zawadi bagaiga Seigo alinkwegene tenga enjero kupanga manganao bitugeli mo ntoketo simairime yo moroberio
wensakia kabisa kundi Frida na mangi abiro korekana immensity wa Kenya mono mioro kongo roksi kuri goro tumanya ngo kwa beto ikirana mancho murieli anabetengo ikirana asensemeri yaraganga asekyombe gyabo totoliruma kyabeteke gucengera obokoreri ubwaye bw'emyaka 5 sibabere bakogokera chi project aho babere bagoikirania ase emyaka 5 babere bagosira ebyombe ebike abone kyombe ky'abantu bali bale no bolema abasaye abatakanwa nabayiga baboraka nabayiga sensemeri y'abaswati omo MCA we ward ya Bugusero Vincent Abuga nabeteka wikira na sensemekyo nabayiga kurwa ogosira kwaye gucya aseke ekyombe kyo nabayiga kogokera obokoreri bwabo bayigo ni gokuboli bakobete kukurwewa gucya somu governor we county ya Kisii kwaeneke buna ngosirale ebyombe asekirenga kyo baselia obutaka imeyorgongo rwagusi tyangu manchumulelia atosa sensemeli ya kabere ye studio elinde tobeto konyororo boti urubu na nabete ngokwariganilia Asumuyiga bugucengera obukoreri bw'emyaka 5 nigo ababwatani bekyombe gya abototo liruma baherera ale babere bagoikirania okwana nigo baherera cinchira babekire hasokulinda ogunchirelia kwelire gatogoserekia emyaka 5 kurutua chagete kyombe kiga kuikarero ina ndimana mono togokora ne binte bigo diri na climate change gusimika tore chinchu twasimika marabuoni ndosimete chinsiaga yonga kere grupu ento yebangete ki project bakora abagusimika chinchugumbaro bagusimika chinsiaga mbaro abako na gokora bulimi bw'emetembaro nonye nabonigo omo MCA Vincent Abuga nikebuna ebyombe nenchereyemo yokorenta amabaga yemeremo asabange batolire obumanyi igoro yobotugi elyo kwenyorera enyeria siboni gano etu bajoro meremo teyo kubulika abananchi emeremero oroboni n'ibyo kwereka eriga cyane kugera umungo tubone n'ingo cyane kugera uburimi erinde ngana ryuranyare wekona asensemo yabasaye naboigo abale no bolema nigo baenekia gokonyeka gwetera obusimeki bw'ebimeri naboigo gotwara chi project ya tokonyere gwetera twara rero muna ntwa bana yuti ucyakere CPU ya cyagete in fact twanyonyo buya gwetera twangu tugocha ime muna ntwe bicyano byo twasireire sama konini etiyo bolema bwito ntwateba neti twanse una kameri ko round iga tukachaka tukaena na buya ria kabere tukaena na buya ria gatatu tukaroranga kameri ko round ya kadigo karaga ke iga tuchange muna musio muchanga iga egere tonyora akagondo tobeke muna musio project igonga ntobwate project yogo sumeka chinsiaga abasubati boigo mbagokera obuya bw'ebyombe anene yagokiania chisegi chegenka gotanga abanyaruka korwa ansokonyora amarito agenkyo naboigo gokinia chinka cyabo naboigo gosira abanyaruka ansokubagorera ebitamba byobochenu karansa tole twasemaninga na kitogokeani chisegi gatia bagaka baita kero tole chinka nane ngosemitora abana baitu abanyaruka na abamura ngana kibakomenya naende na kibakwegendereri egere mbanyora amaritari bwango batige chisukuru naende buna ntwa bangina ngochangera na tole yagera twanyorera abana abanyaruka no ene bintu bagotumeka ekero kinga kiyo mutinyi na sensemo yababorakana baiga batakanwa mbaherera emichando bagwetera anene ase bagania abarai kweneke brango basira bali kwa bumwane school ese meinero tokote twakwa makeigo ona into togusaba mine county yetu ose serikali itenene mina simba ose mushimiyo ito nonye bakababo nyonka bali twaete chikura baligereria ego chamagigaga igabatokonya ero nantwe togusaba buna muno mwaka kwanenga bali bosi mubwetera muto ikanga tumwatokonya mokonya gotasekerera abantu bande bakoranga abura kabaro mubwatikende baba bakutochaya baba bakutuunereria nonyene chimba ko mtuto bakotora ntwese inikende kulinde omo MCA Abuga nigo abolirie mu governor Arati wasira ebyombe elyogoserea obutaka asorgongo rwabusi I want to request them to have an initiative korando okora meeting ne team ya boda mo especially assistant abonta yeto musabanga naenda ile limbaga
arangire ebyombe more especially ebyombe by'abantu birira se kiwodi chito na biro byikaraza na biro ari yinjero nakonyara kuba finance wacha ebyombe byo kwegendera. Frida Kerubo, Ndizi TV. Mantumurulia Ndizi TV omosa kita mangana ya Frida Kerubo badekirana ase ensemo area akaba kumurikira amangana igoro yekiombe kenda tekweje Frida kono kugosikita twende kwenda na iyo murubiri yo kugwenzakia na abantu babwendereze goja amo timetinga ingikwabete kumanya na wewe wesemya wetera kuruwa ase kiombe kinaba yiko liruma bono bototo liruma yes bototo liruma ai ingikwabete kwegele kuruwa ase bari nabete nkomanya obuya bw'ebyombe anenekera abantu bagochamo nabo igogo sange birengere byabo akero kurigeria nga asensemo elia basubati mbanegetinga barabu babire bagokeania kisegi chigenka akonyaranga chinga kitiri bagocha nabo konyaranga no ni stress eri babwate ankonyorenga ngo sanga bali nabamu abo ebirengerelyo elinde banekia nga kibago deal nemechande eri babwata chinga cyabo nanya nabo tobirto kwanekia nga asense ya Kenya bonoiga mirimo teyo nkonyorere nga abange barase binyoro gali mbagwate mirimo lakini gochamo asebyombe kwabere ko kubakonya anene ko ba amaigelio asibabere bagutwara obumanyi elinde go kwara ibintu atobitoka nike kurase kyombe kile chi project inchiroro babwate anene asoko nike ngankulinda baro goncherera kwirire achinga kibabere bagusimika ibimeli babere bagukora ubutugi obwa abayirire barabo kwendera konyora eningo asoko igendelea sobima bwabo. Yes ndio yakima na wasema tokuruwa Ndizi TV moralira mato njuamo ase kinyoro abantu babiri batano bekana amo igichinchira murarumu kwagacha na kero muntu akoruwa emiyakera usekere wiki use umuntu eri gukera umutinyi akonyoranga kibese gito kibeka amo akonyoranga ko yiri isano nemo usanya munde abantu batano ko yiri busana kiri bwe kisano akamboli Frida kwa uri akamboli yaka naende around ndege gocha akonyoranga rakande chimbuli chiko kina Frida chenchi gore ngombe oni chimbuli echi lemoli emoli keko kina Frida anya nagatororo karaka yaiga anyore gawachiko kama Frida gakoire emoli chakere yo aibe gokoko egende asiko anere byamochi amo nabo boli chinchira munanyale ko gatana boigo Frida namange batokorekana imi kaunti yakisumanyendo ekero kurigerera nga ase kaunti ya Kisii bamenye ko ase kinyoro kelikia Nyaore ekyagotoke wadi ya Nyakoe nigo bagenderete kurwanirira oboene bwabo aya nkobwatikana nga nigo omugaka Francis Motari oyo beteka gutoka mwaye gasiretie obwima bwaye kinga kibagendete kuburya nga serikali ebeke kuimukia egetambukero nabayigo kweneke buna nkonyora bali oboene bwabo na kumanya nga ningikerete omugaka oyo ogusiria obwima bwaye kondo manchimulire tango to sasense media kabere studio tomanye nare yabeteka gukorekana abuli tkurigoro aiga nase kanisa ya Katholiki ya Kioge abwasa baigenwa ne amatanya gusira Francis Motari matieka baikirana asomo yega bwa masabo bosibwa kwenigwa kwa yankio konya bone familia ya Nyasaye obatinya mariga egero basibeno lokinerwa Roho Mutakatifu egere Nyasaye tasenkeria baterina bako masokwena umunguru otoiwe kando no moyagoyo abamenyi bensemo ya Kioge na Nyaore nigo bainyorete kiboikirano ikikeirereta makweli ya Nyagosira abwa sasa aganitigwe mugaso no muntu utamanyekaini kumukura abwo aselieta engor kubius matieka oyore brata ya Francis Motari matieka oyo oveto uvoitwa ase chitariki 21 omotienyo oyokane ase omwaka oyo ekiarenganga kinsa ikomiga ng'omonto akamochoberaga ari nyomba esa ikaransi tagonya kurigereria TV akaimukia Kioge ekigekagira keregesire keriegeke
akamwaka omotugoro akamutiga agago ng'omonto oyi agasoka igo naende ng'akagenda inje asamalita ngoro kujara kubiba oyo sirire ntata ande style ya sirete igo tantanet so njengo saba malalamishi haya tunyanyikiria serikali yaiteri karibuya ande nyole ebuati kwa undani sana elinda tonyole kene sikir ekiagara na alina rolite ninga minetinga tata gakire turue postmortem nindo jenga tata gakite ando yo muagite tata ite kumutigali so obo bana baboro naande report itike take you serious na serikali naande with everybody linda tonyore jiburi ritakiro kaligasi nonye ng'ane yekegenderete gutukwane serikali obwabani gobwate abamenyi bensemeye okoba ebikoro byobokebago rigo byamentire asama tukabwango iga omonyagitari atebete ng'a oyo mwarenge komokonya rigia mwagete agate kiurekerie eskala iga igensemeye naga paka agachikubwata obongo igo nchirate yarenge gokonyeka igo eserikali nebwata abali eyo naende ninyegenete ng'a mbagendere bakorobotuki n'omonto oyo okorete genteke anyare kubwatwa igo togusaba tobwaterane amo n'abasikari community policing obotuki mbogenderete nonya oyo okotari ng'ana eriga onya korororo bwe fronti egoja oike gotebe ikiagera koracha ase tore nobasa amago kamaya nobasa amago ya serikali igo bwango iga ntogendete obotuki nyasaye kara akoro gwanja kwaye amang'ana ya iga serikali nechetorete richibu igo mbia mono sana mugaka mutarero ikire kurara mu murundi na ruani guga iga no yo kabere iga abwerere pandachi oyo mutane ruage twagakwa lakini ndasokwa kwa nyasaye omonto oyo iga ntino maenenga na cha toke ende serikali eire richiko lyaye mbia mono sana oyo njarisi yakunga nyambega kurunyoera omoyega gwoko mwenia Francis Motari nigora berituko lyankyo asekenyoro kya Nyaore ime ward ya Nyakoe ebunge ya Kitutu Chache South e county ya Kisii. Oripoteria Ndizi TV erietariane Ndemo Steven Mwanchumulilia Ndizi TV oroboti rogo ichanya kigima ase Tugwete ya mateo tebanga nigo baganetie oboene igoro ije nganeye Frida ngana teyo yogo ichani kigima ekerokonyoranga nigo eamate ekomo enia omuamate obose oyomo obatama etinga ningombo itete ngenga kia kwate eime ngana ejogo ichani kigima asokonyoranga nonyanga abantu bakwebuli amabolinga inkinya sae osiriretenga ngane yekaba kulende kerokonyoranga obugimo bw'omuntu oyo nigo bwabete bugosira asentira ibo tutukano ningana ejogo ichani kigima imatinga kerengere kiao kirikieke igoro nganeye ningana yogo ichane kigima na ndekero iwete nga ya mate ayago tebanga niga bete kagoito mugaso ngo mugako yiga niga tegererete nyomba akunya kurigirerie TV yaye kono muntu agachaka mwaka nekio timetinga tongona litenga bantu mbutuko baguchibaye twa mono lakini timetinga nkikira irero muntu gochagoito mugako yiga mugaso kenda bugoro iga aene kinga bakaene kinga obereka gosirio bugimbo bwaye lakini kolende chinga ki amate yigegendete kolira nigo twabayire ngwara ya ite ya bene nabo igasensemelie serikali iri gokora obotuki nebwenerete yango yobotuki obo erinde babe bakomanyanga omonto yigankiringa kikabwate nkibali kubunani amate yo toshitonyorera ndamatukande nandonyore ng'omonto onde obere kagoitwagali iga serikali tigimuke getambukiro kya bene ekora obotuki bwa bwango erinde engeria ebikigutwara obolemo yes ero bya kigima kandi ngana tokoba tugosegeta kigima obuna tiga obotuki bobo korwa erinde tokumanya ekiene gulingane ali ora nyolenga babiri bakonyoro tida ekonyora okonyoro bwene bosese mungu kinyamolero justice kobere koreza omorembe nobotereru asibalia bagwa bagoseire tugato ikiange county ya Nyamira naria ya abetera wachikaro kero tokwenda hoikasi county ya Nyamira
anigo abasae babiri bakuburirwa koeneke buna ngutumika bale chitalanta chabo ase okoegenderia gukwana korwa ase ward area ya Gesima nigo babiri baguseye tokegima nabo igokwira chinga kichabo cyabena so butumika bechitalanta icho ase kirenga kyo weatanana korwa asa mangana mabe korwa ase binyoro mwancho muri area yango tonyoro robot oro ase nchira yobekirano unenchire ya moyo gukora ubutumiki bwo muri yo gotindia gukora bukibago egati abasaye korwa se county ya Nyamira nigo umuhonogerihibwe bunge ya Nyamira musike Enoch Okelo ajakia chigosole gichirengete konyara kabachi kubabeka abasaye omukia elyo wetangana amabebu na yaiga yetinda abantu banje dikitaranta bunana ekyare taranta nambe yemo igekwaga cyumubero ukwanemeye bunge ya bugetutu bwa Masaba umusike Okelo nigatebire nigara kunyara kabaga kwandika buna nazi gusira kitalanta korwase egati abasaye unenchire ya moyo kubagendereria baroboka abanyene nabo igo kweneke buna ngokora bale obutumiki bwa muri yo gotindia amo nobukibago yobono na inje tinko batige kyara akabese kalinkolia nkoliere ryetali omugetutu abumolenwe akeka na inje ngocha mona komena mache igolende na inje muntu bere mate bona gokibuya aendelele nje na wongo na batanga omugetutu eye tobugate baga yo kanyora barai agirende totarali nyora toko na kwebanga gato sira barai bali baro baregeti uyo gwekana mono MC kurastin samuchiricha ewadi eli ya Kemero musike James Matinga uyuru munyakirogo ase komite eli chigosoli meye bunga ya Nyamira nigo nera liranga wikabatukunyara kabagusira chigosoli eli chikonye abana samatuko agocha bali mukorandora kondora morenga ase chigosoli kire indiko mocho amata tutosegeta abana babake akimoko nyakokora iga kunyakobamanya tore igo mopira n'ikigosoli eki moji cha abo montawe da usamutwe abo muya na ibi ndo tayari kwa kwatesi asoma yoyo baigo nigo umemse kurase wodelia ya Gesima musike atutinya meino aberega gwetera chinga gichinko nguchinga kyabana inji kurase wode yoba bere bakomoganya koraise kibara into kolengana nera alirera ngamba kunyara kwa bago chiroisia asa matuko agocha para jirina igorete asa tigerete ochire koja kana tigete gali ose mwa oneti mama na kwa mama Epa ali arenga ali makori ali na igorete kana tangorete ebina uyeino mukanganga wana morowedo yo mbwande chibara ni bangete chibara chospina igorete ejiri beande ebi bebo na tranya korona osebi biyo ari mbere jete gatwaka ari gasali chibara chospina ari gatwe tranga nyama tukabere toremera ni yo wanje koito Oigo yotonete kirgo kyobo jumbe kurwase bunge ya bugetutu bwa Masaba sirita Clive Ogwora nigonera bero yomo bwa bali bagende ko bagusira abasaye asatebire chigosoli nacho kirakonya abasaye oigo asama boliro mu bunge kurwase bunge ya bugetutu bwa Masaba musike Clive Mpanigisairo kwene kibuna ngoro isiriara bamenye kurwase bunge ya bugetutu bwa Masaba kibara na boigo kulia eiranga nachikinyara kabaga gotena bokongwa munaba nainje kurwase bunge je gachinga kyabacholi uranyara kwa korekana samatuko alebusyo 2027 itenda atebanga abandi batebire bari banga itene bangi ege ntongorigi mobo jumbe wa bunge tundu wa Masaba otonje ne bangi tona na aligire na tare chipare chiga tindaro ragasi onyondoro lire ante yo sayo para tu edrene chimbe onye mo kunya ko ito mheshimiwa Nyamira asengi tonwara bali bagukwa no mheshimiwa engoko mwakire simi motechi para cha keranjiro CDF ne bwachibese atomure chipare murage gusira tari bayo andi kana ko murata ko mure igoro beka kamoro mwaka kaincha kamo murage go chasi tari bayo akore gasi akoreka ingo kolera mukwenda konsaberani inapenda sporti ginko reporter igeta sediki ya wanjete kya Ndize TV kurugega sebunga ya bugetutu bwa Masaba meye county ya Nyamira inche gonkoro ko Polycarp okara tumurulia Ndize TV esegeto enne butia aze abamenyi the county area ya Nyamira na bwo ane mono ase abasaye nimatenga abasaye mbare ase erusa osaboro kigwa nerusa bare chinga kibunyechi nigo toko basegetanga ligo chikunywa
mwa amarua tanjiri ikaliwo jubuta enyasole roche genda morosi timu yenkoyo timu yenkoyo korachi uniform chaka waka chingoyo digyo murayoyo mo awarayibande osegenda se wizara area yechikosoli ako mokonyora ogosiro wetera ase timu eri mupira tebaninga kali tuko chase okogosoli ose training yatu abo amisini chaso ekigancha ngora mwagachire timu ye mwabere moko egenderere pero nimbwate kabwato bosemio bundu bubonjere era wonjere korende pero nabaire bosa actually ne getambo kereke koranga nonya nabarai babere bagweso kebene nabayogosira ebyewa taringa nigo bagusira rende aborki go bari gosenga abantu bari babe bakwegenderera lichinga kichirike gima lakini kulende narongo batanga bare sekonyora amabe korwa ase binyoro biringarika akonyora ngobongo bwabo bole idol neri babe bakoba engaged mbachi kolengereria ngakimbwenete mbwa atakanga ko kabande nyibe nchikoni hanga kimbwenete ngende nchikunywe nyasore bose nchikunywa maroi kokonyora ngoretere nende ngonyorore ngankoretera abantu amo akero konyora baguchingira chitimu gari konyora omogoko nkoene kigore asensemeria yes ero yakigima ndo kuna kugosigeza toko batukurunga kigabarai bache amo babagusira abasaye no ena bayibuli tetotega akero kolikia lero ya sarki nali netegare mo omugaka oyo mwaka ranga omusaige to bigete cyanga buna takani tinera tena tabwati maskani na neke kolikia ye omugaka te amugaka uyo nginju musubati ata bigete cyanga buna ebwenerete akanyoranga bose ari kwetega kamutacha katenga bone ke kolike muakure bimwalire kwida muasale maskani mutabuwa tinga kyobo ntacha ngera no nenchero bigete koranga muasali liko gekeria abasati atoba inkange abasani ko babwandate gosiro no moyibole nyonyero umwano uchakire kwasana ni namangana atari amaronge to basako ba no montoria okoba goko umwogerera etange mumanyinga enchero bwana te komenya nereye musaye kunori kikwaro libenga mumurona ati twakenkoyo enchero ko mokyo obwanje freedom ili kwanya olebesa kurikyobe no eneli busa 500 yatebata nakugolire uniform kabisa pero akeraro chinga mamungo uniform ene ya mama ndekara ko solige tike yatemanga mama making mama proud usiri changa takigima nyo mwana ubanje tekotera ono freedom oli motevinga akora ko direnga ako sponsor otero utanga ni kwa kabisa yes to denga to kurwa ikana to bosi talante chiamo konyoranga babere bebuyakana na mangana atari anaronge nende konyorore ngabayiboli mbaroro batama Ethiopia which talent abagote banga koenda wako mupira okuno gusalichensa koenda gotera okuno gusalichensa tiga umwana ogo akore gento keri arochenga nkebege komokonya musire talent yaye ekeronga na nyara nyoreri bagario kwenda twarire abantu bagwaka imipira bagosoka chinse chiche skogari anga yoka getenga babo mesinga ibarwete onye batasire twe nabayibuli babo tango mbali gocha ko bune record bune babunire twarire abantu bakominyoka baka bakogenda chinse chiri chesko igekeroro cy'umwana ogabwate talent gete moikange musegete toranga ne chinga kyagosalia yes ere yakigima se toko batukurugo segitanga tetubwatirane bindukinya egesapu kia abono na mange abere akoreka ime yense echo ya Kenya asikunenga tenga asukumulekera NCMU ya mangana maya turatwitira omwali kolene tubwate entunda ya kabere kuna botambe asikumulekera chinsemo chiria ya tekire NCMU area ya magazeti mwacho mwenzi TV kandi asumo timokoro mukikoje to kuirana to chikumulekera ya kolekanire NCMU area ya magazeti kuna botambe igonko baira wetera gazeti area ya The Standard na incha sensema yane gazeti ne ya Daily Nation tiato sasumo timoko keigo to skato nyegara wirana trasege keke kerabusio elinde tumulekera magazeti ili tukolia lero
Obugasu bw'omugusi. Chombe chiboli hani chatwarira amagecha nda nteme kuchisibika kabisa kageteboli chisibyo sibia eng'ombe imanya ko bangatiri koreta mabere pia ni ngamabere ngasiri pinga ne ngana magecha kai mwaka misati kayo mongna kale ro kale kwengesa bunike kakwe chianga chitsikale tata atali angana ngosibia njombo minto abo konguna nyori ga chombe cyane ko kikabwata magecha mange sana oro nataka ngandi yesabunye yo bosie nabana tebe tukuno musani ona gante nango kora ikabire yiga basi nchisibye tichibu ati tichikala taranya mabere misati ngaki ya squeeze na jombo sibeli sabuni ngakikali kwanya ko igwana kemo keke misati tiga konya goteberera neti abantu so musano na gantebya manya iga esabuni eye gusibikianga tali chiombe hono buna nengire buya iga tiga ne bintu byo mbigo gokonya nakiwata aba nekoruko eduke yego ruko enokem agrofet ego toka imeya mucho bosongo uzongo sita na ndi bono ngoko kwandete ngoko ndoche rengi ya ga ngokeye omuiri getakagura nera nabugateire iga igwa na kikale enter ndebwe kainde bone cyane kiri ga iga nepete na kicho chikagala echiana tata echikore gusunduka yanyamali nyaka ni garo chigoro mugaga misati amaliogo ye chingoko ndagera wataba chindagere chingoko no chire chindagere chiombe no chire ekena bono nenda no kinayo chagete ndagera kurororo chindagera bakone chingi echikomenta obunyamasi se loka yawo yango nyoliga neligo liliabo taliligo lilio kwa boy neligo liligo kwa no mubuko omugaga misati na maene abusi wataba no enokem agrofet tinkolie balieteli ayenda iga agrofet agrofet diabo diasoire misweti kangenda njikoli wana konko ende ndora mungi na malisera buli oli mugondo ende matejo ngamangana nale mangana abere buyabo egera njikugura malio gaya none ndagera yechingoko echi namaine tarira eduka ya Enokem Agrovet imeyungo cho Kisi banyore ase nyumba ya Kisi Kenyoro Farmers Cooperative Society eyurange na Market Plaza Goshe na buku banyora opposite Shell Petrol Station eyukale ya Karukiru Falcon Petrol Station bono niko bachakira urusagi rwa borondorogia imiyechi nsamo chiri cha yogo ange na yogo primary wigo na buku bakira eshimi Enokem Agrovet, one harvest at a time. Ine kwa beri gukuriye chimashini chingia echura tumeka semirimo yao bono lichi buyao na lieri eduka ya Gusi Star Shop ebyo gotoka miyomo chokisi nigo yakoletere chimashini chingia echo chiko tumeka segeka aserigo lirigiya nigo bakone chimashini buna bono chikinga chi electric motors chi generator air compressor water pumps chi battery demolition breakers submersible pumps welding machines chi machine chogosona car wash machines electric routers diesel engines lawn mowers total tool and machineries chi engine egatie chi machine chinde chinyinge batalira seduka yabo imeyomo chokisi asebali nene kuruchinsamo cha Kisi kogenda Kisumu azamagacho Agusi Plaza ground floor room number 6 wigo urusege runde nigorore angene bengi ya Family Bank imeyomo chokisi na boku bakirisi mgwetara namba chabo Gusi Star Shop nedukore gene asoko gule bintu bikutumeka sege kege tambe asiri gulidense agerera kurikira bono ayabona umwagaci kwamanyira eduka okogenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igo kubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakurichete cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks
mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer na boigo chiri spray paints no chire mbabwete chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Hebinto au biogokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bukugura chi cutting rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers. Banyore old Sansura building angena Kisi main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano nebire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Enyagitari ya Walfit Health Center iyi gutoka imijumbu chukisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchire ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwere bya twakorere diagnosis. Boigo mbabwato bokorere bonde buna general consultation okorengwa as a laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonge. So na kito kero montachi obisi to make sure nga twamwa device nutritionally nga kya kwerena nga kya guitanga ko soko nyora morwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera tukuruka conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndi twamonya gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and in Tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and in Tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Walfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Omoibuli koiru mwana we skuru mbuya korende nkobwatire skuru kikwa moira Erioko nyora migilio yebirengo bigoro Potters Premium School na ubago soireime nigo babwate ebirasi kurwa playgroup PP1 PP2 grade 1 gweka grade 3 eskuru nigebwate aborokia babwatu bumanyi bwigoro na boigo ubaisaine nigeren semo tabwatirioge erengia asogosomera mbabwata magacho yekerero kurwa bali dagira ya balanced diet nechigari cy'obosombi nkwegeria bale amangana y'ubu Kristo eri ukorongeje chimbwa cy'abana bamura n'abanyaruka lero eskurugia asumurubyo CBC imeya kisi nigo babwate ebirasi bibwata mabaga manene laboratory ibwate equipment chonsi naboigo ribagari nene aborokigwa bakogosoreria mbabwate music classes, swimming classes, computer studies, home science, young chef classes, Kenya Sign Language classes, naboigo clubs and societies. Utarigutiga magiga, chigosori chonsi. Admission nigegenderete. Nigo bagutuka ensemo ya nyatieko. Angena mwisho walami. Chikilomita isano chuka. Kubuase tauni ya Kisi. I love my school because it is the best place for learning. Welcome to Potters Premium. Vakirisimi asenamba enotisano na ibere isateyemo isano nemo ibere isano nemo ibere isano nezetu inye gose enotisano na ibere yemo kianda isano nezetu isano na ibere isato isano Potters Premium School nyorero mwana oribaga genkyo. Spexel
Sales Opticians abo barase kliniki kya gudika imeyomo chokisi ngoro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero chubumanyi bweigoro bono nkwanchira bareti insurance ikobwatia AAR GA Insurance area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spectral Opticians Goodka Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spectral Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene dukene neyo bonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asamagacho a Balfour House, Kimathi Street Mbarabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo chokisi bakire simi wetrase namba 0110505501. Noria otageto obokoreri imeyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333. Spectals Opticians, macho bora kwa wote. Amariogo yemete nigabeireri chibwase amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari. Super Medical Center egotoka somo chiobosongo nigotokwegookeria kuruobo wenya wetrasa marioga yokurwase chinse chesko. Ngurwaria tora amarwaire buna ulcers, cancer, asthma na yanda manke ayokoringori wa nech machine chaito. Ngoro cross mora daktari kwa company ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangurwa ritora amarwaire amange. Ande karawa ajine ndobwate chi machine chigo kumureka chiarora nkikero bobe. Chigo kumureka omubere omugima gwansero omotu mpaka inse na ichigo tateingi kerebo bya marwaire tiobwate twamanya kwa mariogo mwana abandi machine yengo mureke yarora metando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochiokeroka neba ngiri golisi amariogo itono bakugwikera neba Mombasa onya koro ekara wakire simi na bukurwari ikaso mochobosongo ase stage echigari otwakire simi ase chinamba chikobwatia 0737746368 gose 0712526764 nabantu abange baeteire gana ndi bagwenire igo tutwara bwoba bunde bwense kara bwachire use kwaranyura mariogo munaria nyagitari kwangire koigubuya morwaire munaria ale chronic nkonyarwari tole. Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama bile ugonjwa ya UTI, kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona infection sehemu ya siri nayo nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi tunashughulikia wenye wametengana na wenye wana yani customers kupitia biashara yao nayo nashughulikia, na mashinda mengi sana. Kwa maelezo zaidi ni 0757102581. Karibuni kwa kliniki ya
wamanyire obugima bw'amakeya bwatakira umwana obwatu bumanyi ili kwegendereria sama tukali busio bono lyatirimba Technical and Vocational College chinsemo chiri cha Gisusu niye kubatuka amasomo gucya sabana ili kwenyolera obumanyi ao ine umwana uguni yakora class ya 5 na 3 ugoseta chetu gukora sukuru nakorete class ya 12 gose ni gabwatu bumanyi gite atagete konyora ubumanyi bonde bono lyatirimba Technical Vocational College niho yakwira mabaga aseje course abuna bono mechanical engineering aseba kubundusa welding and fabrication welding turning and machinery egatiche course chinde insinse ya mechanical engineering wigo mbabwate course na building and construction aseba kwigiri masonry plumbing egatiche chinde chinyinge mbabwate school of hospitality aso kwigira fashion and design hairdressing beauty therapy garment making egatiche chinde chinyinge mbabwate kwiga masomo a school of business asomano ga wanjiro gosoma supply chain management sales and marketing business administration egatiche chikosi chinde chinyinge ene sukuru watakinge kero chingiya eyo wigo ewanjira abana gosoma ase abomo eri kwenyolera bumanyi obura abakonya samatuko alibusio. Naitwa John Anyona, funza mechanical engineering. Tuko na workshop kubwa, iko na machines za kisasa, tuko na computer numerical control machines, CNC machines, tuko na milling machines na computer numerical control lathe machines. Na tuko na manual machines zenye ziko kwa upande ya chini kidogo. Kwa hii mechanical engineering tunafunza option ya production peke yake. Jina ni Jeremiah King Nyabuto, ni mwanafunzi katika ufundi wa maji hasa plumbing. Nilipojiunga na hii shule nimekuwa nikijifunza mambo mengi kushughulikia mambo ya maji ya mabomba na maji ya mifereji. Kwa hivyo kuna vifaa nyingi hapa katika nyanja hiyo na walimu ambao wamehitimu sana. Joseph Odira Kawala. Mimi ndio mwalimu mkuu katika hiki chuo cha Nwai cha Riatirimba TVC. Ni chuo ambacho kinapewa jina ambacho tutaita kwa Kiingereza Center of Excellence kwa mambo ya mechanical engineering. Kazi yetu hasa ni kupeana mafunzo ama skills ambayo tunataka wale wanafunzwa hapa wanaweza kufanya kazi na wajilipe. School fees yabo nigegukwana munumo buko asamange batalira stinsa mu kiri cya Gisusu bose bakire esimi. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Ondizi TV ngo kwa mbene a sentunda yende ime yomoroberio wensakia imambia yabono a sentunda ya kabere una botambe ni gotokumulekira ajairo obolito ensemo elia ya magazeti korinfa wako ensemo ya magazeti yango turarango mbarabia babere bagoswa ime yomoroberio wensakia imambia ya bono askunenda boka no tuwa tutera somtando ito Facebook on digital Ascense Media YouTube on digital na wetra somtando ito www.diztv.net asonyora kinsa merongebere nanye amatuko atano nabere wikiwele namba ito SMS 0792192834 wego Ascense Media WhatsApp DZTV abo wati channel ito na wego some SMS ya wetra namba ito 0792192834 Kondo mwanchu Ndizi TV ni maitinga TV ya wantete ni TV ya Ndizi TV TV enamba ayemo kolende ni goto to na kinga ya beire enamba ayemo ase ekemina no keria ya kuza awards abo wakira Ndizi TV una TV wantete kwetera soto ma SMS ya kuza ase namba ayemo isanemo enoti ibere mwanchu Ndizi TV inde abugo sanga 9 obe wakira Ndizi TV una TV Elia wanjete asentira
ya bene kulinde yankora ngoma la baba swami moro wewe wensakia emambe ya bono Evans Mukwakurwa Momo Saiba Karoka watching live, Grace Ongwenyi watching live from Kijauri Nyansiongo, Nicholas Ogega Mbeke Watera Mokorere Omonene ba Evangelist Nicholas Ogega Chikopo moja Tamati Kurwa Nyansongo, Stage Talk Takomoto, Wegondoche NCA David Nyabuti, karibu sana imemoro viruwensa kia kubuka tatu, na kwanirie Barnabas Ratemo Konge Abantu Bamakutano, Nya Chogo Magombo Yakimai Mokomoni, Nasirate Bakwani Gonsi. Karondo chenga Peter Omari agoteba nga good morning from Sugutanya Mache niko ndani hadi mwisho. Victor Omondo Miyenda Korwa Nairobi West igati na nyakomocha pigo ika alia hoteli ya Buga Bumondo na Mwachange family bategerete buja kabisa hadi tamati. Ukinita Justin Naitika agateba nga kora chinse mochirichia Morako tuko pamoja sana. Good morning to all. MC Sairo agateba nga kora nsemeri ya St. Joseph Amasago Parish tuko pamoja. Dochinga Ochar William watching and listening from Sensikisi, Dorothy Mora. Good morning, Jovan. I thank God for giving us another wonderful sunrise. May I wish all my family, friends, and all fans of Busy TV without forgetting my enemies to have a joyful day ahead of them. Watching live from diaspora, be blessed for the good work you are doing. Diamono Kekima. Aha, Kirondo chenga Eno Kumochera gatabanga good morning. Watching live from Esabania Boda, Nyasaye Onganche na Relit Kolinde, Ngokaneria Estav Togo Kora Ega Sinago Customs Kenya, Nabigo Customs Tanzania, Asubuhi njema. Pia siwezi sahau Ligeriane, Helen Mokeira na abana bane batware Soft Friday inkia. Inerenga Eno Kumochere kurwa ase bodelia ya Isebania. Bitunda Green Karen niko ndani. Thomas Sankara Burkina Faso watching live from Kisii Town. Wakire buya asa Burkina Faso. Noche Monseti Innocent Kabande Sokoro Kenya Village. Following Boygondoche Josephat Omwega a password. Good morning from Fika Massive. Embusurengi agatemanga kora bonchari bomwanchani kondani na Honorable Ivan Sogachi Nchabo kurobo basi bugetairo. Ekalondo chinga yule mmoja agatemanga happy preparation Sabbath atebanga good morning everyone watching live korwa chinse mochechia KSC. Yaboigo Javed Orure Matureti ngawatebanga nwale ime ibemoro berwensa kia emambia ya bono enzemeria ya WhatsApp mbarabara waswaime iyo moroberio wensa kia emambia ya bono declarango mbarabara waswaime iyo moroberio wensa kia emambia ya bono. Good morning Kerani Dennis aka Omosoli Rugesu live from Nakuru City following moroberio wensa kia as emambia ya bono mwenzi tawezo kubaligania ime iyo moroberio wensa kia emambia ya bono. So Sintira ya Bene Esemu Elia ya magazeti ya Nkurarango na radia ya Airolito Tuda Nsengo wara Sense Meiga Kerangu murikira gazeti ya Daily Nation page ne ntangani kerando cyo muri kibe gazeti yo amurikirete amonchirio ayagende takokolekana Sense Meli y'abanyanyimbo kera muri ketenga omarai wense Dr. William Ruto litkoli igoro anigo abete gakubwatia amachiko alia atonje rules ekera bete kabukinya ebirogo abatani kora sensemeli y'abanyanyimbo ekera Lieutenant General Charles Kahariri abete gakobekwa koba omonene go sensemeli ya Chief of Defense Forces se abeteka kuira libagali yae General Francis Ogola yabeteka gusiria obugima bwaye se omubasukano lya bwendege muri kibegazeti yo namurikirete agati abali nabo igoba bete bakwenyorera amabaga gusegukiniwa ebirogo akatorochinga omosbati General Fatuma Ahmed Major General Fatuma Ahmed abeteka koba Commander of Kenya Air Force akatorochinga Major General Paul Otieno abeteka ko gukiniwe kirogo
na koba Commander of Kenya Navy. Asensemeri ya Lieutenant General David Charus anigatenete Commander usabete Commander asensemeri ya Kenya Army na baigo Lieutenant General John Omenda akabanga Vice Chief of Defense Forces. Mwancho mulendo chikogore page ya 5 na 5 na baigo 5 na kabere tobeto kumurikiringana iyo asobo ime. Baigo ase page yintangani ne murikiritege ikaro beteke kokorekana abuli tukole igoro na sensemeli ya bawaziri kero babete bakumurikira amangana yembura nyinge gandete koyeniki wa sense ya Kenya anene ase bali bakumurikira lire babere bakoyeniki nga asensemeli ya Coast ne chikoba ke gutwara emechando emenene boigo babere bakoyeniki nga ense ya Kenya ne chikoyenekya embura enyinga se chinsemo ase mitinyi etato erebosio page ya kabere nabage ya gatatu ne murikirtengani ya sobeme baigo ase page yentangani ne murikirte na kibono omwaziri bobolimi Mithika Linturi na kibono omuswada olibo ku mwaka isiko obete ko goika igoro bosibwe bunge turabito kumurikira page ya kanene ya gatano tolorenga na rayali abeteka gokorekana boiga page yentangani ne murikirtenga kibone kyombe ya NTSA kyaberege korale bene ko urachi license ocha ase chisako 54 aboli tukoligoro asaba Kenya baboliwe gotatumika chisake echo chinga kicho bosombi aboiga page yentangani ne murikirte nga kibono asensemeri ya TikTok egenderete kuira emeli asikolende omtandao o WhatsApp orokanire nga wanchwa na bange asenseme ya Kenya aboiga sensemeri nemo kiretenga nga kibona babunge barachikoba bakongusanana kubwatikana abakoba bakongusanana nensemeri ya baseneta ekera babunge baganire nga bilioni 15.9 chibe chikoenanwa ochia asensemeri iyo bokoleri bwechi county ekero bono babiri bakoenekenga nigo gose babiri bakwamereria chibesa chabete chiko bwatuko gose chigwanchira nakorwa asensemeri ya National Assembly osebunge babe chiarenge chimisato chibilioni chimisato emerongo kianda ne yamonukta yamonga kyokungusana nokukora chikwanekibwa ase financial year yeyera chikobage kwera omutinyi o gatano nalimo omwaka noyibwe chirubere emerongo 25 mancho muri ya gosikabo syoboika ase page ya kabere anigo emurikerete ngake wizara iyo bolindi weme yaberege kuruge kurege tindi kwaenekya nga abantu bali bamenyete angene chindoche chimita emerongo 3 babe bakorwa asensemereri bose babe bakunganya ekero boige murikerete ngakibono ansemeri yabo batane bali bakumurikira lire ngakibabere bakorwa ogokura okonene gochia asensemeri ya Coast ekeronga emelindera abege koyenikirwa asensemeri kubatikana nga embure nyinge nigo erabege koyenikirwa ansi chinsemo kerondo chimurikire gazeti ya murikirete ege ikaro kyabetege koyenikirwa aboli tukole igoro naba waziri asinyumba yobora yenene imiyomochi o Nairobi chinga kiba murikirete emechande ili yaberege koyenekirwa kubwatikana n'imbure nyinge yaberege koyenekirwa asense ya Kenya oiga se page yo muri kibigazeti na muri kiritenga asabantu bali babeta bagosiria obugima bwabo asense meli ya Maimai asabante 52 emerongo 25 nigo balingi abana igone muri kirite bali babeta bagosiria obugima bwabo asense meyo kerotete kwemanya mange nore gazeti ya Daily Nation page ni ya kabere oiga se page ya gatatu anigo emurikirete ngakibona abakenya babete bagucandika aboli tukole igoro magega asensemeri yechinguru cyomuriro gosira go system akogenda ago cyakera cinsa 10 nemo n'ekidagika emerongo ene cyamarogoba agoika obo tukobo chikukira rero nemurikirete ngabune ensemeri ya Kenya Power babere bakoresera imechando kiri babete bakoenekya nabo igogo sabo kwabera nakubuli abakenya babako babatorera nemurikirete chinsemo kiri cya Nairobi county ya Nakuru Mombasa
abiga sensemeli ya Murang'a ni county cha bit affected sana kubwatikana no kuborwa waste make ase page ya kane ni gemurikirite na kibono engana yoko lento bo yobutali boikeranwa sense ya Kenya yaberige koleta libirera mono anene kera omubunge Obumula Jack Wamboka abeteka guikirania omuswada buku mwaka isiko mu waziri w'oburimi Mithika Linturi ase ababunge emyemo emerongo ene na kianda babete bagwitia engane yo ase ababunge emerongo 35 nomo babete bakwenekenga tiga ose babete bako ameriria ogwa kwa isiko kwaye Mithika Linturi keroli yeretinga omurikibi gazeti eyo na murikerete ngaki engane yo yabeteke gwikegwa bose bwebunge yo ase bono committee era beke gochorwa ase kumurikira amamochari atatu Linturi yabetega kubekerwa nabo igo kwena na oroboti wocha ase ebunge yo ase amatuko 10 alebosium ase page ya gatano bayigone muri kerete ngakiabarai babere bakurwa ebirengero byabo kubwatikana no mu waziri Mithika Linturi ekero muri kibegazeti ya muri kerete nga oyonero rachikoba omu waziri omutangani kiarabikagwa kwa isiko enero rachikoba omu waziri omutangani gwa kwa isiko kubwatikana ne katiba yo mwaka bukiri bubere na 10 ekero ligerete nga nigabarai babere bakurwa ebirengero byabo asebane kirenga omurai wense bono na mbaligo chiko anchirana obukurumi ase serikali ya William Samoei Ruto akertogo sikabasiyogo ika ase page ya gatano na limo manchi muliyeli ne mulikirete amonchiria yabetakago korekana asensemeri yabanyanyimbo kere mulikirete ngani gumara ibense abete kago tumika lichikoliriri atonje yani ryo kinya ebirogo kubwatikana nobo koleri bwabanyanyimbo ekere mulikirete nga nega mabagabe tega koenanwa ase ensemeli page ya gatano na limo nabo ya gatano na kabere emulikirete nga General Charles Muriu Kariri nigo abete Chief of Defence Forces ekerongore Lieutenant General John Mugara niga abete Vice Chief of Defence Forces ekerongore nga Major General Fatuma Gahiti Ahmed akaba Commander asensemeri ya Kenya Air Force ekerongore Major General Paul Otieno Commander of Kenya Navy Major General Thomas Nganga akaba Deputy Vice Chancellor Administration and Finance National Defence University Kenya Major General Said Mohamed Afara akabikwa kwa Managing Director of Kenya Safeguards Limited ekendochenga Major General Peter Nyamugivinji akabikwa kwa Senior Directing Staff Air National Defence College abaigwa Major General Eunice Sheikh Abdi Senior Directing Staff Navy National Defence College negati abande ababete bakumurikira kolendo munchi muri area ndochenga muri kibwe gazeti yo namurikirete ogokini wa ekergo kyaye Major General Ahmed ase abeire umuswati umutangani okoba Service Commander asensemeli otakumanya obokoleri bwabomboro byobonyere gazeti ya Daily Nation nemurikirete nga nigo muswati yabwate abana batatu asekolinde abereka gwetuma naboigo ninga beteka gukora ensemeli ya Bachelor of Arts ase ensemeli ye degree in Sustainable Human Resource Development korwa ase University ya Tangaza naboigo korwa ase ensemeli ya Catholic University of Eastern Africa omanchi muri gotaka kwemanya omugano ayo bugima bwaye ngakibore nyere gazeti yago ya Daily Nation page ni ya gatano na kabere Oscar Busiwika ase page ya Kianda ane muri kerete ngakibono omutandao o WhatsApp obere gokorokana ngani gaba Kenya bange bayo anchete kolengana na roboti kurwa asensemeri ya MCK gose Media Council of Kenya nigo yarukiringa abantu abange nigo bagendete kwanja ubutumiki bw'umutandao li o WhatsApp
ase owerani bwabo asobo koleri bwabo. Manchi muri gutaka kwimanya ngani ngiye kugera abantu banchire gutumika WhatsApp page ya kane ni mulikerete engane yo asobo ime page ya 10 nige mulikerete ngaki ekyombekeria gya NTSA ngaki kyabetege kubwatoka amalieta yekisako emerongo 5 nabo igo chikampuni ekyo barababere bagochiura chi license asababolira bakenya mbaba bagotumika chisake ekyo bose chi company ekyo achinga kichiri kya obosombi mwanchi muri elekeroro chenga chisako chicyabere affected ngamona Eldoret Travelers Limited ase chiko ligerelia ko sesi chiko koro bukoleri bwa basensemiri ya Eldoret Kamosi Eldamaravin abo igo Nakuru Framen Ankuma Oyugiskisi Ogembo Kilgoris echinabo chiko kora obukoleri bwabo bige esako yendego se company ndiye abeteke gwako isiko anele ya Tuijenge Pamoja Company Limited yego kora sensemiri ya Nairobi Narok Kisii Homa Bay Busia Nakuru Eldoret Kakamega na boigo Bungoma Methan Shuttle Limited boigo nera yabeteke kwa isiko kero koligerelia boiga sensemeria Gasop Holdings Limited boigo nera yabeteke kwa isiko igo mwanchi muje gutaka kwemanya chi kampuni kiri gose chisako kiri kyombekeria NTSA kyabeire yakoine kyanga abakenya mbaba bago chitumika asobo sombi bwabo nyalire gazeti ya Daily Nation obe goko imanya asobo ime ase page 14 asenda bengo kumulikera gosengo kolera kumulikera amagazeti nsemejo nige mulikerete omutanda o TikTok nakibona omutanda o TikTok obe ire goko ene kigwanga nigo okwena na amangana atali amaikirano na boigo ayogo itania go sensemelia hate speech na boigo misinformation mulikibe gazeti ina mulikete ng'abantu abange babere bagotumika omutanda oyo ase okoralia amangana atali amaikirano mwanchi muliyelia abunongo ikera omweli obo kumulikira magazeti yeli tukolia rero anyekoganete kumanya amange anyelere gazeti yago ya Daily Nation oyimanya so ikirano Ntumulilia on this TV toswa AMO ACMO ikasi gazeti ya The Standard engana erobolito kigima na monchilio ase kyombekeria ya Kenya Defense Forces ani mono ase otokoranga nigo umunyanyimbo omojia General Charles Kahariri abatira kwiralibaka eliyaje Francis Ogola elindo chikoba omonene obumanyanyimbo ba KDF asensemo yaye Major General Fatma Ahmed abete nere gakoba omokonyi oye gakoba umura umonene bw'ekyombekeria ya Kenya Air Force kabo muswati mutangani gotwara gotenenera ekerogo ekyo boigo ngazite destara niyo kwanera igoro yo muswada bokugane ko mwaka isiko limifika inturi oyore omuwaziri abobolemi imense cha Kenya ase ensemo yaba bunge babetwa waka chikura chinyinge kigima nabo igokone kinga ekamati ngochikoro sugwere mono aso kumulikira engane yo muswada uligeti ko mwaka isiko bolengana na mamojo abwateraniri amamojo yogoyo botari oboronge ense moyende nigo kumulikira igoro yo muwaziri bwichisemize kelmachogo koralinga nonyanga osetalinga omwaziri wechisemina boigo ekamati elia yaba waziri ababete bakoralinga chiskuru ikachigo ruli tukole Jumatatu onyanga amate kagenda tukutwa sabati kubekemero beri ase okwene kinga nkoba bale bakwagate chiskuru cyabe chikonyora ogwako naboigo kosaligwa bwetera ase ensemo elia ye toigo aboigo niko torochinga nigo abantu abange bale birero mage nyumba gotago naboigo tipara ko butoranwa ngana bakorokanga humanitarian crisis nigo tole ase Kongo kegima ase bone gato tukosabuko bamaiso ayuna mange namoleke gazeti ya The Standard page ya 5 nemo na 5 na kabere page ya kabere gazeti ya The Standard ngo kwanira buna omuraiwenseto sa William Ruto abete egakubwati nabo gusika amachiko alia atonje na komochora General Kahariri gochikoba omurai ubwabanyanyimbo bekerengo kyabana jeshi ba KDF
unoroche bitiyo oyo nere chance murui kahariri yobete gago tiani wa rituko yobete gago tiani ebiteyo nekero abete gago tiani wa titari kitianda omotieni ugatato gotia koba omokonyi bwabanyanyimbo ase ensemo elia Kenya Defense Forces voigo ni gazeti yotumania buna nigo engana wekwira kahariri gochorwa nkubwatekana no mubasokano olio mobe bwendege oyo irete oyo kabere umunyanyimbo munene asekiyombekeria bya KDF Major General Ogola kusiria obogima bwaye asebono babete yabete kirili bagalia ya bene askulenda kolengana namachiko aliatonje migo ekiroge kigontukana na egati yabana jeshi bali bakobera nyancha bali bakurwanira ase ensemo ebitukurukanga ase aigasto menyete bose ase ense ya etakwati mate bose tokurukanga bara nabo igo balia bakokora obonyanyimbo bwabo anemono ase embegoronga Kenya Air Forces asikolenda bwigoniga kumurekera buna ekero umunyanyimbo yo temeta abanyanyimbo aberoika emyaka emerongo etano nebere nigo etano nemo na ibere 62 nigo akoba agakuganiriwa tiga emeremo elinde kwene kinga ubekona naliba galia bene butia ase ensemo elia yeserikali kwa gochora oyonde askolende serikali ne bwate liba galia bene ko momenta omwaka oyomo onye taraba gagwe onye mbara taraba ukiranya egatia mangana bagani fikira ni bose elinde ko bakona naliba galia bene gochora umurai onde Boyo niyo kwanira igoro yeli bagalia bene liyo munyanyimbo yu abwate ase oko semia serikali bose wa advice serikali asamangana arengete oborendi obwense yaito ya Kenya tokwenda page ya gatatu ni gego kwanira igoro yo betega gochorwa elinde gotenenera ensemo ya Kenya Air Force akotunga Fatma ne ero ratikochora wotenenera ekiombekelia ya Kenya Air Force sabana jeshi bembeo naende engane yenye egazeti kumurekera emyaka bwate nigo abeire niga bwate emyaka emerongo 5 nemo ase abeire egako ogendra gokina kurwa ase kerengo ekemogotia ase kende ase ensemeria kwana kinga wewe kirania okwani kuaye oguma ase boy wote banga ekinige tambukiro ekia anemono asoko ene kinga serikali ya Kenya kwana kingire kuna abasacha n'abasubati nkonyora bare amabaga arengaine tole tikalita sikasiti epeje gatatu niye kumulikira igoro y'umunyanyimbo obete gakubori bona koirwa na mache alia yetoigo eyemaega yoroche ruakwale goichora na bwetania ekerengo goigo ngoroche gazeti iyo ya The Standard ekoro kia abuna tiga ntabanya tinga kichinkongu asuko tambuka orocho ruwa kwale usikabosio wikase page ya kane gazeti ne ya The Standard ekwanira ibuna ebunge yabetege wakachikura sense media yokumwakira yokumochora yokumwaka isiko muswado ulebete ukubiko busibwe bunge litukoligoro ase ababunge ase obonge babete bagwakira umuswada bukuganya kumwaka isiko mitikali ntuli asikolende babete bakwana naliba gali abene ase kamati korosu ekamati wate bana kamati batan ikominomo asetwa tokoranga niko egati yababunge emyeyemo emerongo 53 na batano na batatu niko tokoranga ababunge emyeyemo emerongo 4 na kianda niko babete bagwakera umuswado uyo ase ababunge emerongo 3 na batano nomo babete bagwaka amamincha yo muswado yo kulende ababunge batatu bakaba bakwerusananya n'ugwaka ekura ekamati ebyo abetege ochorwa nigera abege otwara ababunga aba
Naomi Jilo wako oyore omo women repa Omar Sabit etuare Robert Mbui Kagiani Rachel Nyamai Kitu West Samuel Kiprono Chepkonga Ainamoi na George Murungara kurua tarakaniki abune nsemo ya Kenya kwanza abo ngo torochenga nsemo yemeto Tom Kajuang kurua Ruaraka Moses Malulu Injeli Malava Jane Maina Kirinyaga Kasim Chandaza Catherine Omayo Busia na boigo Yusuf Farah Wajir Town MP abone gati abali babeteba wachobwa sekamati ibyo nabe kumolekera obokolegi bwaye nizikane mtuzi nakwenda na oroboti asebunge era abege bweti kusekoro yeya nabwe koranga ngoti gwakwa bisi kusengo cyaro gara ine ya abisi boigo utigalete asengana ebwataneti ewizara elia yobo remi bose naboigo yobo remi ni ko aba kolimere bose aba official bekyombekelia yake kumolekera kinyeke naboigo embusoro ke NCPB ikilia kwanana baba tawikira ni wabosio obweke gambero andamono ya amba mocho igoro iyo kwano ni wakubo yobo utali oburongera cyabiro weto ikira ni kwa bosio bweke gamberio nomo naba official buna John Mbaya John Kiplangat na boigo Joseph Muno Kimote baba tawikira ni kwa bosio bweke gambero kemilimani lituko igoro ni goto kuskoboso kase page ya gatano nemo nigo abakenya bende tokoseni wako bamaiso anemono malumeke asinse mochiria cyabere kiwakwa na toiko na boyo sinse mochiria tire as akongu anemono ase ensemo elia yuwakwa ne toiko nigo tinsemo nigo bono abakenya babere kusaba ko bamaiso na kwene kinga mbali go chigosombwa ne toiko agenda kwene kigwa imeti nsemo imense yaito ya Kenya bunoroche wikira bono iga ase igazeti eyo nigekoroki umusu bacho yomo obate rawikira na asensemo elia eto ya betege waka anseme elia maimayu inakwene kinga abosena nyoregenta kemo nadurigenta kemo sebibere ebya bete bigosombwa nimbura elia enene na boigo amachali abetega kurwa ase orocherulia bakijado wikira bono iga ngabantu bamendretse kuligwa erinde kwana kinga babeire bako banyora ase kolende nigo etugebete kutiga abantu abange ase kongukigima kolende engazite destara nigo mulike tubuna ekyombe kya KDF kenda tukuligia abaneni bo babete babusira ase kenda tukuligia abakenya bali babete babusira amagimabo ase semo eli amayumai tuskoboso kase peji ya gatano na kabere nigo wikira bono igabantu emeronge 5 nomo bagenda cyakuligibwa asikolende kinka cyabo cyabere kigotwara obose mbache batoke bose usemba gotoka asen amonti muri nizi TV no tukira amwelio okumulekera amagazeti ase emambia yabono netola tugotiga asama kokaye Sara Spanish linde abakwera sensemeria yegwa toke fede koligia